malček. Si lačen, malček? Bi še malo? In tako sem jaz posvojil Johna. Okay, now have you ever been with a player? Don't eat his batch and Ne, prosim, ne! Vroče je! Kako me boli! you deserve to be seen with somebody as fly. Dovolj? Nikoli, John, prekrij me s sirom! Vnaprej se opravičujem. Prehranjevanje, ki sledi, res ne bo lepo. In če imate majhne otroke, je čas, da jih pošljete iz sobe. You ain't never seen nobody this high. Hej, mali, To je Vik, moj fotar. a si kdaj skočil z vlaka? Jaz ne skačem. Postajam. Resno? Kje? Odija, res ni pričakoval. Let's get it. I deserve